The interstate lockdown, uh, you go remember I say on Sunday, uh, one of the senior omen for the PTF been talk say president Muhammadu Gowai go address Nigerians, plenty people come dey wait, but Oga Femi Adesina been put out the information yesterday they say their no plan dey for am to address, make Nigerians just watch out for the PTF, and uh, PTF don come out come talk, you know say na Oga President do na he join them together so they dey represent Oga President. Uh, but the truth be say interstate lockdown, nothing like interstate lockdown, all of you know the truth about ourself, people still dey travel people dey travel in fact i don hear of say the reason why they dey increase the money na because they need to settle some people wey dey the road. many of these people no care because you gats go look am say at the end of the month wetin you dey collect e get family for house e be husband e be wife e need to take care of e own family if somebody wey wan travel wey oga presido say make you no travel and the person anything go happen to the person na the person eba je oku mi in yoruba if your own spoil you no know, concern me the person go collect wetin he wan collect ah, yeah, i hear say when you reach the place as you dey near check point everybody go descend back come use leg waka <laughs> you understand dey no full the motor pass now the only driver go help cruise pass everybody go use leg waka when driver dey there he shake <laughs> you understand he use hand sanitizer shake them collect wetin they wan collect everybody go enter come begin dey go make we not deceive ourselves people still travel go ibadan this weekend interstate lock down people dey go benue people dey go east interstate lock down. If we don't do the right things, uh, all these pronouncements are audio. So it's very, very important make we address the problems, put certain things in place when we make it difficult for people when we say they won't disobey law. Uh, we we'll go settle it for them, then go we'll fall. Mm. Very important. All right. You